ladak nang itu panak jo phai alam the bangke la APHLC NGO apruthak sani kem non nang itu than paklar ponji la si pini nili mai pini nili si chairman la si pini labang solam the bangke ar pugimi kangwai APHLC NGO plus ya dang li tum dok stami dolap lo la si nonili presiden apan adang li pan nonili pachinik po alang li holabu presiden adang li bingrong rong phar la pen adun thu secretary la bangke Vicky Rongha alang li hala non akimi APHLC NGO long president la pen secretary la pen nili bangke Dimi Hansipi nili bangke GS assistant general secretary anen ulang li pele lam thitheli panin je pana to Fransi media kelang akorte injir atum han nilitum APHLC NGO arupen lamangso APHLC NGO pen nilitum nalitum han kadukoi phanta kelang paduk la pen ke media korte tumta kewang aporting be chok phating manang pale thegapot nangsin tumta kadong jipilo kadom je pini nilitum lamangso APHLC NGO hin pen pini press meet bang nakok athebang tum dolo APHLC NGO pu hala bang so hut pen tame ne tum senglo hala sut ke seng tame ad hoc committee CB polo hala sut bang ke president ke jam hansilo president la ke Peter Disolo la se hala so seng that pen ESTC la pen APHLC atum chingrum si from for hills autonomous state movement pu from hala dak seng polo taralang solo la se hala dak seng that pen non ma ke hini do koglo from la pen APHLC NGO amasi not make nilitum make dak APHLC NGO si chido thiblo lasi alang li tumo phan jemase la pen Peter Tiso phan ke alang li tumake from long si pedowetlo lasi alam so por alang li tum phan pesang na koglo la so pena thesi lasi pini nitum akimi hoi pen kebang na kok bangke lahando alang li tum phan pachini bangke la pen nilitum ke la ke 1960 ningkan 1960 pen I expensi ni to la makso NGO recession dolo la sila so teng pesi NGO to makam chiklempo athe rong ro palong ila tum kar biang long ke atok anu stame ke backward to piklang to war ke le dim dolang ring ke le dim dolang me ke le dim dolang lahe putak stame ni tum kar biang autonomous council pen stame chingki che thamsi hala rong tum phan kerap nai Penitum akaprek asong phan sorsa ponji akaprek asong phan ki ponji ke nitum thangnap tabe nasi nitum NGO hoi pensi labangso akam chiklemon ko pusi pini labangso president pen nam tuman chopalo lasi aku ladak ke le dolang kisumana long paklang ponji phan nili jiasa hin pasi pipolo to pini ai chetong don media korte tum phana samya ke robi perfect lo pini ni tom labangso kadowe thingno ka cheklang man na tom han ka chopha nang kok lam thi lan no kiram tang no to ma mai phu pachini pon teng si kiram tang APHLC NGO ni tom seng pon lo la pen klem ke dam nang gi benang ani tom klem dam lo la pen puthot non resolution kadowe se meteng pon no apen pini mai chipai pu pon dimian se pi to ma AGS ben mai chipai pu pon se akimi to ma korte bikrom rong phar aphan mai pu ingwai pon lo la pen ke adun thu niliphan same secretary pu ingwai pon lo se kado ve claim la pet korte injer tum phans tame ni tum phana puson ar pu ekipek pon pen pacharli nang pu per pot kado ve same akiro paper pek lo la pen tum non kidam tang ni tum ad hoc committee along ki jong pon jam chanse alang lepan mai phu se pek pon la pen adun thu kong chon bang Peter to so se me pek pon lo la se pini pen ala to phan e to ma hin pen pe sang pon lo la pen ala to APHLC amen pen kuna ne ku pini APHLC amen en pon pen ku pini jong si ka che tom te son do ko ba ku pini lit ang lit jada kam se me by chance claim that pulote ni to APHLC as hoi pen mangke responsible abi pusi kadowe pasame than paklar ponlo apene tum kadowe pasame pachini lo ne tum lage NGO ne tum rong rong paching thor je phan ne tum thedung akam ne tum na tum athang no chichak pon edone same tum un an pen
kaching thur thelang ha wara khan ni tumun an ben bor ipon po tapen ni tum NGO ben ke klem pon nangji ko pipia ason do an ma bangeni tumun an rara farman ni tumun an ben bor ipon po silam chak same chi pipon lo non ma president la pen se trip hansi terminate chon mate expel chon lo non mat la president la pen secretary pansi pisang pon chora la pen kado ga arpu doan ateke non son AGS treasurer la pen executive members la kado ya kya so teng si pajito thot lo pini kasel pini tom kaching wai pon arpu la pen ke amen la no mai phu la ke vikram rong phar la pen kong chon dang la ni lim me thang la wiki rong hang ke vice president theng beng le la pen ke binod be la pen assistant secretary dimi han se pi la pen secretary godram be bimol ingti office secretary babu singh ingti publicity secretary harmon ingti rajan be ritika terot pi treasurer enjoy to so michael kramsa la pen executive members la ke johnson be Bida Singh ti Bida Teron Rukasen be Donalisa Lektepi Rosmi Teron pi Sanatana Terang pi Sarsing ti Sarsing Hanse Ramakanta Pator alang tum hanlo kopia potsi jam sanse la pen Peter ti so pan aku pen kepasun nang tu lo la la so puthak bangke ni tum la pono ke dam tang sita alang tum japon lo alang tum japon lo ni tum pan alang tu mesin ang yapon pusi ni tumni chet happen dun lo sita niritum hala mangso APSLC NGO sengdet men pinani sianta alang nitum executive meeting betai sianta hang hidalo lasi ladak kido ana members atum an aphan inu da phantame my meeting puno ke claim ke dam nanji punon thang respond ave pilo lasi lai ning duk posi aku ladak pen kado ka we chingrung tu si nilitum ku pusi klamima ku pusi ke daima kolam la masi bisi koi bangke alang nitum NGO akamang claim ke that from for hills autonomous state movement pu bang si claim ro tami amunut ke nitum ke APSLC mu dipinamate ya so posi alang nitum phan pasana kok bang dalo alang tum from for hills autonomous state movement si claim tang hala claim vet nak pusi nitum alang nitum han apusi pada vet lo so posi pini nitum alang nitum han make ke pasang na kok lo Sama ikut hai segala macam terang. Sebentar ilahi sebelum kita latum pen ke non nitum elan sabi apran ke dolo hai apran ke du ma ke la se from si sengdan mati se from dolo aso pen ke dolo du pen alang tu from si pangtang lo se non na ke nitum ya se sin mena velo Pasal so from lo kan la nanti tu la NGO men en polong lelu belo lo la si pini pen ma ke alang nitum NGO men pen ke en polong lelo ati alang nitum from ko si pu vet na ko jong si APSLC NGO men penalang tum claimet potang te mo ko pini ka sak do potang te alang tum si responsible niru tum thang tabe atheni tum ke restart do pame restart te bet potang te niru tum ko pima NGO tum arona te claim nai la si claim chaje la pen nilihin pen lam thi si paklang dun lang la pen don nili tum la bangso NGO la ke nili tum ke komani phan ke sorsa denji komani political party ke jong denji bolam kali la ke nili tum ke only NGO kam se chiklam panji konane orong along ko pini long hong asu pestame ba wo su pestame la pason se nili tum ke rada phan ke ron namji ki pidam ji aphan se nili tum ke prang pa ta senglo sitame la sona kam bang ke non pinyar ni da thek ponong le da la se nili tum bang ke non hala non nili tum na non ki do ana bang ke la pason se rong along ki pidam ji ki pajir dam ji NGO kam ko pis ki claim nei ma la so kam noni tu ma ke claim pon thoji pusi noni tum dak pini oduk ki do ana bang ke chingrung pon political la long ni tum cerap de